Juhul kui te olete segaduses, mida oma lähedastele kinkida või hoopis tükkis ei tahagi enam kinkida järjekordselt vaasi või muudeset, siis aitab teid portaal kingi.ee. Mida kujutab endast portaal kingi.ee? Kingi.ee on elamuskingituste kaubamaja. Ei ole varemat kingitust kui elamus ehk kvaliteetaeg, mida sa saad veeta koos armsa inimesega, sõbraga, perega või kas või see endaga. Ja just nimelt selliseid kingitusi saabki sellest e-kaubamajast osta. Meie e-poest saab kingituse kohe kätte. Mõne hiireklikiga ja pangalingi maksega on see kingitus kohe olemas, kas siis päris väljatrükituna nii-öelda kätte ja võib kohe minna naabertuppa ja näiteks kolleegile üle anda või siis ta on ka virtuaalse failina olemas, mida saab kas või siis e-postiga kingituseks saata. Aga milline näeb välja siis see kingituse tegemise protsess? Seda on nüüd kõige parem muidugi arvutiekraanilt vaadata, aga ta on hästi lihtne, kiire, pärast valimist mõned klikid ja makstud ja olemas ta ongi. Kõigepealt kingitust valima. Näiteks seiklus ja romantika läheneva sõbrapäeva valguses. Oletame, et raha on mul kingituse alla panna, no näiteks kuskil 700 kuni 1000 krooni. Otsime, vaatame. Sõbrapäeva romantika. See sobib. Ostan. Mingi ostukorvis kingitus. Lähen edasi. Ja kirjutan siis, kellele ma kingin. Siia saab kirjutada ka veel lustakaid sõnumeid, salmikesi. Ja lähemegi pangalingiga maksma. Valida saab suuremate pankade vahel. Ja nii lihtne see ongi. Kui pangas käidud, siis tekib kinkekaart, mida saab üle anda, meiliga saata, kohe olemas. Aga palun too paar huvitavad, väga huvitavad kingiidee näidet. Minu lemmikink on õhupallisõit, aga seal on tõepoolest hästi palju erinevaid valikuid erinevate maitsete ja harrastuste ja rahakotiga inimestele. Üks sõbrapäeva, tuleva sõbrapäeva huvitav kingitus, mis mulle meelde tuleb, on brunch vertigos. Restoran Vertigo paneb välja ka auhinna, mis loositakse välja nende vahel, kes vastavad õigesti portaalis esitatud küsimusele. Auhinnaks on seda korda selline special valentinipäeva pakett õhtusöök kahele, aga see kord sellise väikse twistiga, et nimelt on võitja paaril võimalus osaleda ise selle toiduvalmistuse protsessis ja pärast siis nautida meie siin kamina taustal seda mõnust õhtusööki ja ma olen täitsa kindel, et me leiame meie sommelierga juurde sinna ka sobivad veinid. Head loosi õnne kõigile! Täpsemalt uurige loosimise kohta leheküljelt www.kingi.ee. Kingi.ee vaatajamängu küsimus on, mitu elamiskingituste kategooriat on Kingi.ee e-poes? Seega teie pidage kõik oma sõpru ja lähedasi meeles ning minge vaadake, mida Kingi.ee pakub.